Carita. Inggih. Ratu Ida Dane para pamiarsa sinareng sami, ri tepengene mangkin titiang seka Santi Winangun Kerti jagi pacang ngaturang inggihan daging-daging carita duke sane rihin jagi pacang papahang titiang. Ya. Ring jawi wenten rasi luwih. Inggih. Manut raris kadi daging carita sane panggihin titiang iriki ring Rotal. Kacarita duke sane rihin wenten ring jagat Jawi. Ida Sang Maraga Pandita Luwih asapunika. Inggih. Mungguing Ida Sang Pandita sane kabaos kalintang mautama kalintang luwih punika. Boya kinten tios mungguing parabida. Sugra pakulun titiang ngojah daging carita, mangda ten titiang kening sosod upadrawan Ida. Ida gumanti mapuspata, Resi Markandeya mungguing puspatan Ida. Pasraman Ida ane asri. Yen baosang raris inggihan pasraman Ida, yata linggih Ida, bih Dewa Ratu Agung, kalintang asri, kalintang ngulangunin pisan, inggihan pasraman Ida Sang Maraga Pandita. Ring puncak Inggih. Mungguing pasraman Ida Resi Markandeya wantah irika ring puncak Gunung Raung sane kalintang mautama. Sisian Ida Ring genahe irika raris Ida Resi Markandeya ngicen para sisian Idane tetuntunan yata sesuluh kadi asapunika. Ulang malajah. Kanda sastra. Yening baos kabaosang raris inggihan kawéntenan para sisian Ida Resi Markandéya. Makasami, makasami, setata uleng nunas tetuntunan, yata nunas ajah-ajah. Majeng ring Ida Sang Maraga Pandita, mangda wénten anggén sesuluh, yata anggén titi pangancan ring sajeroning kauripan. Salahipun sadu budi. Wit sangkaning uleng raris para sisian Ida Sang Maraga Pandita. Nunas ajah-ajah matuka ring Ida Sang Pandita, nika té mahawen raris para sisian Ida. Makasami susila budi raris parilaksana, yata paridakta para sisian Idané. Ya. Gilik gulu. Salung-lung sembah. Ayanataka. Tur maning makasami raris ipun ingkup nangkepin pikobet kauripan kaon becik makasami kadroenang raris sareng-sareng.